Hai hai hai, jumpa lagi bersama saya Kak Tati. Jadi hari ini saya mau masak ikan tongkol yang disambal pakai sapi, ada bawang merah, ada bawang putih dan bayam kesukaan saya. Terus saya sudah menyiapkan bawang goreng guys, bihun, Yakult dan buah serta Nutella. Ntar kami mau makan roti dulu. Breakfast makan roti, ntar makan beratnya saya mau buat ini. Tapi sebelumnya saya mau buat minuman dulu, minuman sehat dan menyehatkan, yaitu minuman dari air serai. Wah, enak sekali kan? Ini bisa untuk obat batuk gitu. Jadi kita taruh air serai, kemudian kita cemplungkan jeruk lemon seperti ini, guys. Mohon maaf ya, tangan saya sudah dicuci terlebih dahulu, jadi dijamin kebersihannya. Kemudian kita cemplungkan satu-satu, pelan-pelan ya. Setelah itu kita kasih dia gula agar rasanya itu manis seperti saya. Jadi kita kasih gula guys, secara perlahan seperti itu. Jadi kasihkan gula sesuai selera. Kemudian nanti kasih garam sedikit saja biar menambah menyedap rasanya. Ini minuman ini bisa untuk obat capek-capek, obat batuk, tenggorokan sakit. Nah, seperti itu guys. Jadi saya dapat resep ini karena dulu kan saya pernah belajar tuh ya sama umi saya. Kebetulan umi saya itu juri MTQ. Jadi cara kami merawat suara seperti ini. Kalau suaranya udah agak nggak enakan tuh, kami buat ini. Kemudian cara lain ada juga guys yang lebih sederhana, yaitu dengan meminum air embun seperti itu. Setelah ini kita besarkan lagi api kompornya, lalu kita tutup kembali sampai beberapa menit. Setelah beberapa menit kita saring dan kita tuang ke gelas. Selamat menikmati.